akuluakulu ngati uli mfolena video imene ndi yako, chonde akuluakulu khalani ochenjera, khalani osamala chifukwa chokuti anthu a dziko la South Africa akulimbana ndi mafolena ndi akuyesesa kupanga njira ina iliyonse pofuna kuthana ndi mafolena. Akuluakulu mukadwala osazayelekeza kupita ku chipatala cha boma, pitani ku clinic chifukwa chakuti mzipatala zimenezi amakupasa mankhwala osemphana ndi nthenda imene kudwala. Zosalira zake mankhwala aja amaononga ziwalo mthupi. Zachitikanso wa mkazi uyu, mkazi amene amadwala amatsekula m'mimba, atapita chipatala anampasa mankhwala aja atamwa mkaziyo kunapezeka zakuti mwendo unamba kutupa, nde mwendo ukutupa chonchija anapitanso chipatala kuja komwe ku Kalafong ku Pretoria West. Ataonesa mwendo uja anampasanso mankhwala ena, nde mankhwala aja sanathandize, anaganiza zopita ku Steve Biko. Atapita ku Steve Biko anamuwuza zakuti tionese fomu yako, monga mukudziwa kumapita chipatala umakhala ndi kale records kamavuto amene awapeza muthupi mwako kapena kuti nthenda imene ukudwala. Ndataonesa fomu ija anamuwuza zakuti mayi anakupasani mankhwala osemphana ndi nthenda imene mukudwala, ndi zimene zapangisa kuti mwendo wanu uyambe kutupa chonchi. Zosalira zake mwendowu ndi cancer, ndi zimene tingapanga papa ndikudula mwendowu, ndipo mkaziyo wadulidwa mwendo. Ndi akuluakulu chonde kumakhala osamala. Akupasani mankhwala chipatala, atengeni picture mankhwala aja, pitani pa Google muone ma side effects a mankhwala aja, osamangomwa zina zilizonse ayi. Chonde akuluakulu ngati mukudwala pitani ku clinic. Chonde akuluakulu ngati zavuta mtumizeni munthu apite kwanu kaya ku Malawi, pitani kwanu mukadwaliro meneko. Ndi akuluakulu osewera panga subscribe kuti nkhani ngati zimenezi zikamachitika zizupezani mosavuta. Fa nkhanizi zilipo zambiri ndipo zikubwera daily, ndipo tiziziponya daily. Ayero azifumu.